Abang enot na bareta. 15 milyones pesos na kantidad din pigtutubod ng shabu na kumpiskar sa anti-illegal drug operations sa Vincents, Camarines Norte. 7 persona herido sa banggaan kabal-kabalasin jeep sa Buhi, Camarines Sur. 43 anyos na lalaki kadan sa pananaksakan sa diring pinsan sa Pilar, Sorsogon. 18 anyos na soltero sa Pasakaw, Camarines Sur nabutod kadan. Voters registration as in Register Anywhere Drive con Comelec, uminarangkada na. Asin! Pinoy pop band Ben and Ben, pinaugman ginatos na Bicolano fans sa free live concert sa Federal Albay. Maray na hapon, Lunes, Pebrero 12, taong 2024. Unina ang mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, 15 milyones pesos na kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa bypass operation sa Vincents, Camarines Norte. 2 target sa operasyon, arestado. Si Nomer Corporal sa detalye. Dain na nakapalagpas sa otoridad ang 2 big-time na tulak subot ng droga sa ikinasar na bypass operation sa Purok 1 Barangay Santo Domingo, Vincents, Camarines Norte. Kan pinagsarong persa kang personalis kang Vincents PNP sa pangenot ni Police Major Ace Flores, asin kang Regional Police Drug Enforcement Unit Bicol na iyo ang lead unit. Alas 11:20 ning banggi kang nakalis na Biyernes. Binisto kang otoridad ang 2 sospek na Sinda alias Lon, 38 anyos kan Barangay Talubati, Blabo, Camarines Norte na target sa operasyon. Asin si alias Jolan, driver asin residente kan Barangay Cirilo, Pasakaw, Camarines Sur. Na-recover sa nasambit na operasyon ang pigkakarkulong nasa 2.2 kilo ning pigtutubudang shabu na 14,960,000 ang street value. Asin 40 gramo ning pigtutubudang cocaine na pigkakarkulong nasa 212,000 pesos ang street value. Ito po, malaking impact po ito kasi hindi na naikalat yung droga. Kasama niya na nagkataon lang na may kasama siya na ito po kasi sa ito po yung parang halalay nito. Sa impormasyon, dati nang nakulong si alias Lon taong 2015, huli sa pagtutulak maning droga, alagad nakaluwas man sana ning kulungan matapos na makapagpiyansa. Operation ko rin suspect according sa PDU ay Camarines Sur, Camarines Norte at saka Naga City. Doon po yung area of operation niya. Kaya nung nag-develop po ng PDU yung information, ay nag-coordinate po dito sa Vincents. Kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakatubangon kan 2 sospek. Nangunyan ang nasa ipatura pa kang Vincents MPS. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pitong persona kabali ang tulong minor de edad, irido sa banggaan ng pampasaherong jeep asin kabal-kabal sa Buhi, Camarines Sur. Si May Arango sa detalye. Sa mga litratong inikang Facebook user na si Janel Arcila, may hilingan mga nakahandusay asin duguan ng mga persona. Kabali ang tulong minor de edad sa tinampong sakop kang Barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur. Alas 4:30 nin hapon kasuod maakan maimbuelto kaya sa banggaan kabal-kabal asin pampasaherong jeep ang mga biktima. Sa impormasyon, hali sa Buhi PNP, 7 na persona ang irido sa nasambit na insidente. Anom sa mga ini ang magkakapamilya. Sigung kay Police Captain Jason Max Barcenas, hali sa Banwa ang Kampili, pasiring kuta sa Banwa ang Kambuhi ang kabal-kabal, alagad man tampig babaybay ang nasambit na porsyon. Nakalaw gini sa linya kang kasabat na jeep nagikang Buhi pasiring sa Iriga City na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido. Apwera sa magkakapamilya, lugadan man ang sarong motorista na nadamay man sa insidente. Masabing accident po nila kasi base sa pagkakaram tumayo pamandaman na
Sa Barangay Santos Pila, may mga area po naman na may na-accident talaga para motor. Pero naman po sa area, halos ngunyan, ang kasaugma lang nagkaigong araw sa tuwan. Kaya kami po bilang sa PNP, padagos man kami nagpapagiramdam sa tuyang mga driver na mag-iringat, lalo na kung araw kaming mga blind curve o mga palikong kalsada. Tulos man na naidaraan mga biktima sa ospital, asin padagos pang pigtratatarhas tangunyan. Bilang sa PNP, ready man lang po ang yung mga dokumento. Pero po sa pamilya katong tricycle and sa operator katong jeep and driver, nagkakaigos din ng initial confrontation kung ano nila mapagkasunduan. Pero manamod naman sa sabi katong nag-assistance man po, nagtatao man ng assistensya itong operator and driver kang jeep. Posibleng maatubang sa reklamong reckless imprudence resulting to multiple injury ang driver kan jeep. Katakod kay ni liwat na nagpagirumdum ang PNP sa mga motorista na mas maging maingat asin mas maging alerto sa pagmamaneho ngani makaibitar sa pagkakadisgrasya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. 43 anyos na lalaki gadan sa pananaksak sa Pilar, Sorsogon. Suspect, pinsan man sana kan biktima. Si Nomer Corporal sa detalye. Gadan ang sarong 43 anyos na lalaki makalis na saksakon sa Barangay Palanas, Pilar, Sorsogon kang nakaaging simana. Sa report kang Pilar Municipal Police Station, pigdara pa man sa ospital ang biktima alagad binawian man sa naning buhay. Binisto ang biktima na si Jose Roan Bolos kan Barangay Pangpang parehong Banwaan. Base sa investigasyon, uminabot ang dati ng nakainom na sospek sa payag-payag kung saan nakikipag-inuman ang biktima. Sa dai maaraman na rason, basang nasa nang sinaksakan sospek sa tagiliran ang biktima. Antes na dagos na mautyan, nakahagad pa man subot ning akuder ang biktima sa tindahan kang sa iyang pinsan, na pirang metro sa ang distansya sa payag-payag, dangan naihiras pa ang pangyayari. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Rafael Sarion ang sospek na si Zalde Alcazar, 44 anyos asin dating punong barangay sa nasambit na lugar, na marikas na duminulag makalis ang nakumitir na krimen. Ex-Kapitan Pisoy, nagiinom ini aga pa daa. Dangan alauna, pasado alauna, naglipat duman sa pinagiinuman kaning biktima tapos kan sarong tugang na si Joseph. Kaya naalarma sarong tugang, agad ining tabang na ang sabi, primo nga, binuno ako ni Primong Pisoy dahil mga kong kasalan. Dangan, yun na ito pag akuder niya, dahil niya na may tama man talaga sa bandang tuukan tulak si biktima si Jose. Napag-araman man na magpinsan man sana ang biktima asin ang sospek. Sigun kay Sarion, apwera sa biktima, dati nang may sinaksak ang sospek alagad dai na ini sinangatan paning kaso. Balita kami sa barangay na subuot ini may nakaalitan da sa barangay kang mga panahon pa dahil may lamano kung anong taon na ini da may sinaksaki bulang. So itong tari baga. Posibleng maatubang sa reklamong murder ang sospek na padagos pang pigahanap kang otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. 18 anyos na soltero sa Pasakaw, Camarines Sur, nabutod gadan makalihis na isalbaraan na bubutod man kaining pinsan. Si May Arango sa detalye. Dead on arrival ang sarong 18 anyos na soltero, makalis na mabutod sa dagat sakop kang Barangay Karanan, Pasakaw, Camarines Sur, kasudmang aga. Binisto ni Police Major Alan Lopez, hepe kang Pasakaw MPS ang biktima, na si Miko Paraan I. Bulano, kan Zone 8 Barangay Karaan, parehong Banwaan. Sigun sa hepe, alas 10:15 nin aga kan ma-recover ang hawak kan biktima. Antes ang pagkabutod, nagpaaram subot ang biktima sa magurang kaini, na iyahatod sa naan pinsan kaining babayi, alaga duminiretso ang mga ini sa dagat sa nasabing lugar. Mantang nagkakarigos, nahiling kang biktima ang pinsan kaining babayi na pigaanod, asin pinurbara na isalbar kan biktima. Naisalbar man kuta kan biktima ang pinsan kaini, alagad sa kusog kan duros asin kusog kang ukol, nadara ang biktima pabalik sa dagat na nauli sa iyang pagkakabutod. Kaya isa sa programa natin sa kapulisan, yung Forest Police Unit natin, na talagang constant patrolling din doon sa mga area, mga beaches na kung saan, lalo ngayong panahon ng summer ay dadagsain talaga ng mga local and foreign tourist natin.
Sigung kay Lopez, bakuin yan primerong insidente ng pagkabutod sa lugar. Mayo man subot na lifeguard digdi, kaya delikado ng gadan nasambit na kadagatan, urog na sa mga daigayong tatao maglangoy. Natin sa lahat ng nagnanais na magpunta sa mga baybayin natin sa lahat ng mga beaches dito sa Kamsor na unang-una, palaging isaisip natin yung safety ng pamilya natin at yung sarili natin. Papasok tayo sa mga beach na alam nating established na beach resort kasi sigurado may mga bantayan dyan, may mga lifeguard dyan na naka-deploy para sa ganyang sitwasyon. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Duwang dayo sa Kapalonga, Camarines Sur, gadan makalis na makuryente sa pigtatrabahuhan na bagong apartel sa nasambit na banwaan. Si Nomer Corporal sa detalye. Daina sunerte pang mabuhay ang duwa katawo. Makalis na makuryente sa pigtatrabahuhan na bagong konstruer na apartel sa Puro 4 Barangay Poblasyon, Kapalonga, Camarines Norte. Alas 5 ning hapon kang nakalis na Biyernes. Binisto ni Police Major Diana De Vera ang officer in charge kang Kapalonga PNP ang duwang biktima na sinda Jeron Binyas I. Mugar, 43 anyos asin si Jose Marchan I. Apudaca na parang residente kang Taytay Rizal. Sa impormasyon, mantang pigagawgaw kang biktimang si Marchan ang sarong metal flooring sa biktimang si Binyas sa ikatulong iskalon kang edipisyo. Aksidenteng nakadukot ang metal flooring sa live wire na nasa lanob kang apartel na nagresulta sa saindang pagkakakuryente. Pigbalo pa man na idara sa ospital kang personalis kang MDRRM ang mga biktima. Alagad pigdeklaraman sana ang mga ining dead on arrival. Parang may mga metal na dikit, yung paring metal na didikit doon sa parang area o kawad nang pala may problema. Kaya ang nangyari, di syempre parang dumalo yung hawak na yung aluminum na idikit doon sa kawad. Doon na yung kuryente. Sigun kay De Vera, naipaabot naman ninda sa nabay ang pamilya kan mga biktima ang pangyayari. Maging sa tagsadiri kang pigtatrabaho ang construction company. Dayo po sila kasi nga parang sila yung sa parang aluminum glass and construction services na meron silang amo na taga Naga City, kakilala naman itong may-ari ng apartel na parang may kontra yung mga hindi na taga-rigat. Para mientras na nakapatente ang bangkay ka mga biktima sa St. Peter Funeral Home sa nasambit na lugar, asin nakatalaan na iulikan mga kapamilya sa kanya-kanya nindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Saro gadan, saro irido sa salpukanin van asin motorsiklo salbay. Pagbubukas ni Tinagba Festival sa Iriga City, naging makulor. Asin Pinoy pa Ben and Ben, pinaugman ginatos na Bicolana fans sa free live concert sa Pidiran Albay. Yan na siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Saro ugadan, saro irido sa salpukan nin van, asin motorsiklo sa Banwaan kan Piudoran, Albay. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Maingat na pig ako diran kan Piudoran MDRRMO ang nag-aagaw buhay na motorcycle rider na naimbuelto sa road crash at tinampong sakop kan Purok 1 Barangay Agol Piudoran Albay pasado alas 11:05 nin aga kasuudma. Luway-luway na pighali kan responders an walang bitis kan motorista na nakasurok sa inutan na rim kan sa iyang wasak na motorsiklo. Mahihiling man ang nakaatog na motorsiklo sa tuong tabay kan biktima. Nagkalat sa lugar ang wasak na parte nin motorsiklo. Binisto ni Police Corporal Roosevelt Parpan kan Piudoran Municipal Police Station ang motorista na si Romel Torres I. Makiling, 47 anyos kan Barangay Mapaco, Ginubatan, Albay. Nagluluwas sa investigasyon, napig-iwasan kan driver kan kasabat na ba ni Torres na binistong si Randy Tunakaw I. Tenorio, 40 anyos kan PUB Corpus Masbate City ang nakaparadang tricycle sa nasambit na porsyon. Alagad nakaon kan ban ang linya ni Torres na nagresulta nga ni makasalpok digdi ang biktima. Nangyari 11:05 AM po. Si B1 inano niya yung lane, yung opposite lane, hinain niya yung opposite lane. Tapos si B2 nabangga si B1. Unfortunately po yung driver ng Honda Wave 110 ay namatay, and DOA po declared by attending physician. And yung backrider naman po is conscious naman. Apwera kay Torres, irido man ang kaiba kaining esposa na si Ami Torres I. Orofano, 33 anyos. Sigun sa sarong testigo, marikas ang padalagan kan ba na nauli sa nasambit na insidente. Ipigdara pa man kuta sa Piudoran Memorial District Hospital ang biktima, alagad ipigdeklara ining dead on arrival. Subal, may speedo, sabat ining motor. Sa motor, nakabirik pa siring din, nakadaatol so naipit so driver. So babae nakasabadig di gilid. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Piudoran Municipal Police Station ang suspect na mahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Kick-off ceremony kan National Voters Day pigkundusirman kasubagong aga sa syudad nin Legazpi. Si Regine Bues sa detalye. Naging matarayumpo ang pigkunduser na kick-off ceremony kan Commission on Elections Bicol para sa selebrasyong kan National Voters Day na ginibo kasubagong aga sa SM City, Legazpi. Sigun kay Comelec Bicol Director Attorney Maria Juana Balasa, obheto kan selebrasyon na maipahiling ang importansya kan pagiging sarong rehistradong botante. Siring man ang pukawon ang interes kan publiko asin maengganyar ang mga ining magparehistro asin maipalakop man ang mga importanteng kaaraman dapat sa voters registration. Well, it's important. It's because pinapahalagahan natin ang ating karapatan sa pagboto. So talagang this is a recognition na tayo mga Pilipino is mahal natin ating bansa and we are willing to sacrifice and do our job as citizens and be part by being a voter. Presente sa nasambit na aktibidad si Legazpi City ABC President Punong Barangay Hisham Ismail nga ni magtaong suporta sa selebrasyon. Magkakaroon rin po tayo. Kausap ko na yung ibang ABC President dito sa Albay. Lahat kami, gagawa kami ng satellite registration for all the barangays para maging madali ang pag-register. Hindi lang dito sa SM, kundi sa mga barangay pa. Mag-iikot po talaga mga taga-Comelec. Kasabay kan selebrasyon an official man na pagpuon man kan voters registration asin ang liwat na pag-arangkada kan Register Anywhere program kan Comelec kung sain bukas nagiraray ang draft satellite office kan ahensya sa SM City, Legazpi. Saro sa mga pinakaprimerong nag-aprobit sa kan programa si Tatay Giovanni kan Barangay Tinago, Legazpi.
Istorya niya, hulitan na kaagam siyang taga Mindanao, nagdesisyon naman siyang sa Mindanao naman magboto. Enero ngunyan na taon kan magbalik siya sa Albay. Digdi naman niya gustong mag-star kaya inaprobitsaran niya na ang programa kan ahensya nga ni makapagpatransfer kan sa iyang registration. Maganda para kahit sa pumunta, makaka-in ka sa mga activities. Ngunya na taon, ipapakalat man ang RAP sa educational institutions, maging sa mga barangay kung saan mas magiging kumbenyente para sa mga registrants. Everyone is invited. Simula ho today, itong Legazpi City is dito ho ang registration natin sa SM araw-araw. So we just want to make sure na convenient po yung ating mga botante. Kaya nakipag-coordinate kami sa SM na bigyan kami ng space dito, kahit maliit lang na space, para yung mga botante natin o magpaparehistro ay maging accessible po yung registration at maging convenient sa kanila. Para sa registration as in transfer, posible man na ma-approbit sa ranan iba pang pigo-opreser na serbisyo kan ahensya, araw kan pagpare-activate as in correction. Madurar ang RAP hasa sa maabot na Setyembre 30 para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy. Pagbubukas kan Tinagba Festival sa Iriga City, Camarines Sur, naging makulor. Si Danica Garcia sa detalye. Opisyal nang binuksan kasuudma ang makulor na selebrasyon kan Tinagba Festival sa Iriga City, Camarines Sur. Pinuunan ang pagbubukas sa paagi nin sarong banal na misa na pigselebrar sa Iriga Sports Complex. Sinundan ininin bull carts asin tagba on wheels parade na benalehan ninlabi sa sanggatos na grupo asin organisasyon. Dangan ang patiribayan sa street dance competition kan 8 contingents na pigtatampok an sa indang mayaman na kultura, tradisyon asin mga pamana. Nangenot sa pagbubukas ang ama kan syudad na si Alcalde Wilfredo Rex Oliva. Sigun sa opisyal, iniyan paaginindang mga Irigenyo nga ni tauanin pasasalamat si Nuestra Señora de Lourdes na sa indang patron para sa padagos na pagtao sa indang mga paraoma nin mayaman o mabaskog na ani. Tinagba Festival now is a month-long celebration, kaya ang preparasyon mi as early as 2024 pinag-uulayan mi na dahil we are really bent on promoting ang Tinagba Festival dahil nagluwas sa samuyang executive legislative agenda ang Iriga City bilang sentro kang kultura, heritage and arts sa enterong Kabikulan. And we are thankful sa suporta man ay tinatao kang Ako Bicol dahil makulang sa araw kaining mga activity, including also the provision of projects and services na riresibi po yan kang local government kang Iriga. 50 taon nang pigseselebrar ang nasambit na kapistahan. 1974 kan inot ining ilansar kan abogado asin negosyanteng si Jose Calleja. Sa parada, atraksyon anggad ang magagayon na float na guyod-guyod nin mga karabaw asin baka. Mahihiling man an man iba-ibang produkto kan mga paraoma, arog kan man lain-lain na prutas asin gulayon. Padagdag po ning padagdag. If last year we have nasa 90, this year I was told na nasa 120 po. But considering the shortage of mga kalabaw, including ball cards, si iba, they preferred that their tagba or atang or offering shall be done by a vehicle. Kaya yan ang inaapuntang tagba on wheels ang iba, while ang iba talagang ibinalik ta ang pagsilibrar kadto ang pag-offer kang tagba nasa bull cart po. Kaninyo po ngamin, mos na kamo, magtinagba kita. May tema ang selebrasyon na pag-atang, pag-ugma, asin pagpapasalamat. Madurar ang Tinagba Festival sa bilog na bulan nin Pebrero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Pinoy pop band na Ben and Ben pinaugmaan ginatos na Bicolano fans sa pigkondusir na live concert kaini sa Piudoran, Albay. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
sabat kan Bicolano fans ang bandang Ben and Ben na nagbisita sa Albay kasuudma. Ang magbabarkadang inihali sa Barangay Marigondon, Piudoran, Albay, dain ng gadma itaguan kaugmahan na sa indang namatean, kan mahiling na mag-perform ang pamosong banda. Istorya kan magbarkadang sinda Cristina asin Sheena, alas 3 pa sa nanin hapon, nakapila na sinda nga ni makalaog sa concert venue. Habo kaya ninda mapalagpas ang tsansa na personal na mahiling ang sa indang pighahangaan na banda. Kami na pumunta po dito ang Ben and Ben sa Piudoran. Sobrang thankful kami dahil sa Piudoran sa napiling nila sa pag-concert po nila dito. Sobrang saya po! Thank you so much, Ben and Ben! Super worth it po yung pila namin dito. Dito kami sa namin yung Ben and Ben. Paulo, mahal na mahal kita! Ben and Ben, sa pagpintahan na mahal namin kita! Hiyawan ng fans kan kantahon na kan grupo ang sa indang hit songs na sa susunod na habang buhay. Araw-araw. Kathang isip. Apwera sa Ben and Ben, may local bands man na nag-perform arog kan Observe Silence as in Stretch Tracks. Ang libreng konsyertong ini, hatod ni Pulangi Mayor as in ABC President Adrian Salceda na obhetong magpaugma. Urog na ang avid fans kan Ben and Ben. Part pa rin po ito ng pag-celebrate ko ng birthday ko. Noong February 1 pa po yun. Gusto ko pong kasama ang Piudoran. Gusto ko pong mabigyan ng, kumbaga, gusto kong matawan ng unra. Kan Banwang Piudoran, gusto ko po kamong kakuyog, mag-celebrate ng bata na iranina ka na Valentine's. Ugma asin dakula ang pasasalamat ni Salceda sa mga taong nagtabang asin nakikooperar nga ni maging matrayumpo ang konsyerto. Ako magpasalamat ko ng una sa lahat ng mga tumulong, lalong-lalo na po ang uncle ko, si Congressman Joey Salceda, sa AKB Party List, Congressman Saldico, at sa Team Lakbay, nandyan sila Ate Tweet, yung team ko, at sa lahat ng mga barangay officials na talagang nagpakita ng suporta. Wala ko ibang gustong maiparamdam sa Piudoran kundi ang pagmamahal na galing sa aming pamilya at malapit na rin kasi ang Valentine's. Mientras tanto, presente man sa nasambit na konsyerto sinda ginubatan Mayor Paul Garcia, Albay PNP Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr., asin Piudoran Mayor Alan Arandia. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!